Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg uas soj qab saib kuv cov clip video txhua leej txhua tus. Hnub no kuv tij laug Xub yuav rov qab coj nej los mus saib txog kev zoo nkauj ntawm cov pob roob los yog tias cov suab puam nyob rau hauv cov dej no. Qhov no yog tus niam dej hiav txwv na yom, tus niam dej hiav txwv zoo nkauj kawg. Qhov no zoo ua chaw ua si, zoo nkauj ci ua si kawg. Kuj muaj tej lub me nyuam pob roob pob av zoo li no zoo nkauj kawg nkaus na. Ntsia qhov no los puag nrad kuj yog ib qho zoo nkauj kawg nkaus li. Zoo nkauj tshaj li phooj ywg txhua tus, saib qhov no mus rau puag nrad nrad ib ntsug muag ua tej kwb kis tej kwb kis. Tsam no lub caij no yog lub caij ntuj qhua no ces dej qhuav lawm na yom, lub no yog lub ib hlis ntuj yom, dej qhuav tag lawm ces nws kuj muaj tej lub me nyuam pob zeb pob av, pob zeb pob av txawb pawg lug lug li no kuj zoo nkauj kawg nkaus na qhov no na. Zoo nkauj kawg li, ib ntsug muag los puag nram no na. Deb puag nram no na. Zoo nkauj kawg phooj ywg txhua leej txhua tus na. Yog hais tias muaj caij no xav kom nej tuaj peb mus ncig ua si no ib zaug seb zoo cas. Yog hais tias caij nkoj ncig kuj tau yom. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Li ntawd hnub no kuv tij laug Xub tsuas coj nej los mus saib txog kev peb saib txog niam dej Nab Khoom zoo nkauj los mus xaus li no xwb yom. Lwm hnub lwm zaus peb mam rov qab mus saib dua na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Thiab cia siab hais tias nej yuav zoo siab nrog kuv thiab cov nyob li tsis tau pom dua ho cov pom los tej zaum kuj zoo siab thiab hais tias tau rov qab pom dua na yom ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Yog li ntawd kuv tsuas ntsib nej no xwb, ua tsaug ntau nej tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, sib ntsib dua.